Samoae le atunu pele. Mapu mai ai lou fita i le nama yaso i whaiva matiute. I ia le atua i lona anga le lei le soifua ma lo tātou ola. Wa ia mo mori mai lo tau soifua, e mbaise o so mātou ola vai vai. Wa tātou au lia ai le nei tai au mātango fie. E wala au ma le nganga whaalo alo, au mai au tau fina ngalo ma o tātou lot. Se o tātou tāpua i lo tātou atua. O le tāpua inga i suafa mamalu o le atua le tamaa. Le atua le alo ma le atua le nganga pa ia. O lona vi inga ua sili lea i le lalo langi. A toa ma le langi. Ua wha mawalunga ina foi e ia le nifo o lona nuku. O le vi inga o na tangata mi o tua o malawa. O le whanaunga i Israelu. O le nuku o loo lata lata i a te ia. O maia tātou tāpua i lo tātou atua. Amen. Mātou atua, o e lava o le atua e ou pule, ma pule o malapa. O lau a fionga o le atua o le mamalu, tō mai a lau pule lo mātou ali. Whāpaia ina, ma pāpatiso ina, le tāpua inga lo atu nuku i le nei asa. I nei a mātou ma whaia o na whaia o le nei Sauniga. E le anganga atoa ma le whaamao ni langa. No lo lava suafa ke riso o mātou ole te tālo atuai. Amen. Amen. Ua māneia malelei lo tātou atunu nei. O tumu ai mea tāua o mea ua fōa ina fō. Fituluvi inga o le atua o le a tātou pese ai.
le atua e mamalu, le atua e matangofie, o le atua e malamalama ai mea uma. O le atua o le alofa muti vale la. O le atua o lo mātou tō manga, o lo mātou sulufa inga, o lo mātou wola manuia le ali. O mātou ulu fale, se i o mātou o watu le vi inga ma le whawhitai tele i lawa fionga. O lawa fionga o le ao o le tumu o mea uma. Se i o mātou sula ina lo wanga le lei, mo lo wa lofa la vea i le aso ma le aso. Mātou te watu ai le vi inga ma le whawhitai tele le atua i le nei tai au. E whai mawhawhonga o le atu nuu le ali ie. E mori ma sula inai lo wanga le lei ma lo lofa tūle noa mo la whana. E whawhitai tele le atua ua soi fua mluia lo watu nuu. O soi fua mluia lau Ekalesia. Au, tonu o le nei atu nuu. Soi fua mluia vaenga ese o lo malu. Wow. Fai masulu fa inga o le atu nuu I so se vaenga o lo matu. Matu te momoli le nganga whawhitai tele. Whawhitai le atua. Wea au mai soi fua mluia. Wea wha malosi au lo matu tangata. Tau matu langona le wha vai. Tau matu langona le musuai le telo kai. Pe tai le li ie wa ai ma le nganga whawhitai ma le wha maloli nei tai au. Wa maro pule whawhitai lo lofa. Whawhitai tele lo matu tamaha. O le ai se tala whapopole inai pe a fua I lo mātou whaitau mo lo mātou maitau I nā tunu. E tai o Samoa ma le nei atunu whawhitai tele. Whawhitai lo wanga le lei. Tā whamalu a awa lofa. Tā e tā pena ina whale nganga lo mātou ola. Le whasoa I o manatu ma mātou. Lele wa mātou ai ma mātou sapi ai le nei soifua. Le atu ai whawhitai tele lo mātou tapa. Whawhitai lo mātou wola. Tele na mātou whaalongo le sona whai malis. Le mautonu o mātou tangata. Peitai tele o tūlafua ina lau whanau. Tangata soifua o lo watu nuu le nei lola. E whawhitai tele le atua. I le mana ma le sili ese o ngāre. Wa e tā pena ina ai whale nganga. Lo mātou wola tāpua I male ola au na I lau whionga. Mātou te whawhitai tele le atua. Pea mātou manatu I le siu manga ua e whaai. O le ngata ina e whaai. Awa e whata mau ai na ina. O le lau ele o sami. I so se vaenga ua uma ona e tā pena ina. E so I fua ma ola ai lau whanau le nei lola. Le atu ai whawhitai tele. Whawhitai. I so se vaenga. O le atu nuu. O lo puno nou tau. Whai tā pena I so se vaenga o lo mātou ola. Mātou te watu ale vi inga, whawhitai. O a fufuanga o a whamoemoenga. E a fua le mātou savalinga o mātou I nei matau sanga le li I. Mai o mātou au lia le lima masina. O mātou iai le lona tolu o vai aso le nei mas. A whawhitai tele le atua. Tele whawhati ata mai. Tele whawhitauli, tāo mātou wasa ina mai ia teini. Aole nei tai au, o whawhitai tele lo mātou tamā.
whaafitai le atua, i le ua lofa tūle loa mō lau whana. Uma whai o na wha au pena ina ai lau au whai ngā ruenga tu tofi tu tonu o le nei atunu. A wā le tau suina ma tala ino lo lava whina ngaro. O whai lea ma ta iala ma ta pasai lo mātou wola. A wā le wha a wawina peo na ia mātou au langa i ate oi. Le atua whaafitai. Soi fuam nui ai tai tai. Au na keusia. Le ali e whaafitai tele mo ia mai. Hili na mātou whaafitai le atua lo mātou tapa. Ile taulanga na e Sauniga ma tapena ina mo i mātou. Le atua. Fofo mātou lot. Mau mātou nganga whamanua e ia te oi. Wawa e whaia mea sili mō lau whanau ma nei atu. Lea mātou te whaafitai tele le atua. Ua e tongi o laina le soifua ma so mātou. Ua mātou puno nou ni nei tai au. Se i o mea i mātou e whai ma whonga o nei. O le atu nuu ma Samoa le ali. E e lofa. Wha mole wha maa ngalo ta pua inga le nei. A maa ngalo fo i lo atu nuu. Wha maa ngalo tangata lau tele ma tangata soifua o le nei atu. Mai se lava fo i au whai ngā ruenga tofi. Le ali i e. Wa e sila fia me umai o mātou tanga. Talo male nganga wha maulalo. Wha mole wha maa ngalo le. Wha maa ngalo o mātou tangata. Whe momo wai. Tangata vai ma le lea unga. Mātou anga salalava i o mātou tūmanga. O mātou wawa ai, o le whātinonga. O malatu ma mafo whaunga i o mātou lotu. Lea li e. Wha mole ma lie lo whina ngalo. Wha maa ngalo lo atu nuu nei tai au. O mātou bea ia tino ma le totu pa ia ke riso. Ina ia ma maa ngalo ai i mātou lau. Sila lofa maia oe le li i e lo mātou. O mātou tūtulai sei wha leo whina ngalo ma le tofia ina o le nei fo i a sale li i. Sei a watu o mātou mana onga i lau whio. Mātou te talo le nei tai au a lofa. Sei a whamanuia lo atu nuu o Samoa. A lofangia le malo. Ma e ua filifilia e whai mataitai. Maro latu tausia o upu whai whale atu. Lea li ia i a lofangia. Pe soa soani lo ngā. Ma futa ina e oe lo mātou tama. Ina ia whawhai ngō fie ma toa mā lie. Lo malo Samoa i nei teusa. Lofangia tai o le Ekalesia. So se Ekalesia keusiano le atu. Alofa whaamuia ma alosi au oe le. Lofangia lau o whai ngā ruenga tofi. Tā pena ma Sauniga i so se vaenga o le te au ma le ngā mea. Ia angali lei ma alofa. Lofangia ma tātai se ese tono lo malo. Le aio sulfa inga ela i whare mai ese o le atu. Ro iei tau tonga ki ngāle. Mātou tālo nei tai au alofa. Fe soa soani lo ngā. Ma futa ina e oe le li i. Ina ia maua pēr so lātou whaole tanga mai lau fionga. Kapadi, tangata lau tele, o vaenga se ese te fioanga ma lea fioanga. Ia lato pūlenga whaabatai,
ia le mana ma le alofa o e lo mātou. Anga le lei mai so se mea. Ao mātou o ia i pēa i le nei soi fuanga le tuma. Ia alofa mai le li ie le nei tae au. Le ua filifilia e whai matai tai o le nei tae au. Wās fe au ma se tala le lei mo moli mo le atunu. Ia alofa fe soa soani le anganga i o lau. Ma futa ina e oe lo mātou kama. Ina ia mana, ma manuia se upu se au ma se tala lei mai lau fio. O le mātou talo lea li nei tae au le i. Tasi mai oe li nei asu. I le suafo o Jesu Keriso ua mātou wole ma te talo kua. Amen. Lo mātou tamai o ina. Ia lo suafo. O mai lo mai. Pai alo fina ngalo i le lalo langi e peo pai e. E fua i mai a te mātou le asu nei mātou mea ai tau. E fa ma ngalo i a te mātou i a mātou. E una mātou koi una mātou fa ma ngalo i nātu. E wang le anga mai a te mātou. Au foi e te teina i mātou whaka. Ai e lawe a i mātou ai. Ai o le malo male. A toa male vi inga e whāwau. Amen. Tātou toi vi i le atua i lona vi inga e lua se lau fiturima. Lau fionga Jesu e, ua foi na mai. Le tusi lava e le lei mātou te manui ai. Lua se lau fiturima le vi inga o le atua.
Al, Lomo Maile Fang Tuai, Tanielu Lonam Tau Pafitu, Amatalo no Fata Malfai Luas Fumato, Say a Famata Luas Fun Malvad, Tanielu Lonam Tau Pafitu, Amatalo no Fata Malfai Luas Fumato, Say a Famata Luas Fun Malvad, Amawa, Yatato Fata Fluffwa. Ua fai mai o ia ua whapea mai. O lana wha o mani, o lana wha lea o malo i lalan. E ese lea i malo uma, na te aina fo i lalan uma. Masoli i ai, maulo palaina. Na te whaia upu i le sisi ese, ma wha o matiale au pa ia a le sisi ese, e manatu o ia e filifili. E whali liu i tau sanga matu la fono, e tu i nā tu foi i la tō i lana pule, se ia ma baile tau sanga, ma le vai luanga le mu o le tau sanga. O le malo, ma le pule, a toa man mamalu o le malo i la loifo o le langi uma. E tu ina tu ia i le nuu o le aupa ia a le sisi ese, o lona malo, o le malo e whawavau lea, e au auna mo siusta ia te ia o le pule umalava. Ia tātou vi ia tama, vi ia Yesu, vi ia langa mawhaia, o le vi inga iwa. O le whaitau ina lana lua o whionga pa ia le atua, ma le whenga ngā Evangelia Yesu Keriso, tusia Ioane, lona matau pa sifun ma le tolu, a mata lana whaitau ina ma le whai pa tau sifun ma le unu, se ia wha umo. Ioane, lona matau pa sifun ma le tolu, a mata lana whaitau ina ma le whai pa tau sifun ma le unu, se ia wha umo. A maua, sila mwhafungo, o te whaitau ina. Ua whai maisi mana pēteri a te iyo. Reali i, po o whea e te mali watu iai. Ua tali atu Yesu i a te iyo. O le mea o te alu iai, e te le mawhai o na mulimuli atu nei i a te au, a o se aso e te mulimuli atu wai i a te au. Ua whai mai pēteri a te iyo. Reali i, pese ale mea o te le mawhai ai o na mulimuli atu nei i a te ui. O te tui nā atu lo uola o no oe. Ua tali atu Yesu i a te ia. E te tui nā atu ea lo uola o no a. E moni, o te whai atu i a te oi. E le vivini mua. Se ia e whaafiti whaatonu mai a te a. E te talo pea i le anganga le atua, ina whaapula, whaamala malama, winga moni o na whionga pa ia. E pea na whaita wina, mai wheng tuai,
A te o malwhenga fōu, mai atu mau pe ia te ia, luna lava vi inga. Nei, se ia o le whaavau lava. Ameni, o le tātou tauranga lili. O vai lo mātou wali ie, o lau pule lea, o lau mamalu lea. Nei fo ina ai lau ta mau a inga mo au tangat. Ua mātou toi ofo ina atu e whai ma tāu langa mo lau fionga. Ta lia maia la mātou tāu langa. Maia e whapa ia ina whatasi male soifua male ola. Maia o ngā mo le ati na e o au whi au ma au ngā luanga. Whamanuia au na nei mo lo lātou whaiva. Ke riso whaola ua mātou te tālo atu ai nei. Amen. Tātou tau ni le kua i mana vini ngai tau se lau ma lima. Ngāna sā roto mai, mai au hina mai rongo ngāna pai. Ia e ropa mai. Tau se lau ma lima le ingo le kua. Tau tātou tau se se.
le alo male ngā pai. E pia whaongaina le foi koe mua sukupitu. Kusia le perfecta o tāni enu, matau koe pitu. Pei ona whaitawina e whai mamatua whiriwhiria. Mō tātou le ne yasa. Whabea rona whaitawina. O le mālo ma le pule a toa ma le mamau. O le mālo i alo ifo le lalani. E tui nā tui e ne nuku o le aupakia a le sirisia. O lona mālo. O le mālo e whanau le. E au wana mausi ustaki a te ia. O kule o marau. Tātou matua whiriwhiria lea sa moa mo lau whāwha. O le tusi o le perfecta o tāni eru. Ta si lea vaenga o lo fe ese a iai nisi talitonunga. Pei tai e mafuli lava la ngona o le au whaitau. Ma le au sa ili le tusi pa ia. O le wha moe moenga au tu o le tusinga le perfecta. Se i momoli se fe au wha mawhana whana. Se i ave se fe au wha malosi au mō tangata o le Ekalesia. O le ala lea o le whiriwhiria o le foi ua vere whaima tātou matua. O le malo e iai le pule, e iai le mamalu, male ta mau ainga, e tu ina atu. I le malo i lalo ane o le lang. A wā o lona malo, o le malo e whaama vaude, e usitai, ma au auna i ai pule umala. E sa ili ngata, e sue ngata, e maua ngata. Le anga o le mea le tau sini o i ai o le tele o malo, te tele o le lalolang. E fia uu le pule, e fia mauri malua i le pule, fia maua malo. O mo onga ia o so se tai ia o le atunu. E atu lau whaitau i lunga atu o le matau pule amatanga o le matau pule fitu Samoa. O whaalinga o manu te tele wha na sila ma mātau o le perfecta. O le whaalinga na tui ai e le atua. O le ata a toa le na. O whoolinga a toa le na. O lau malo. Tani elu. Le au na whaatau waa le atua. O le ata a toa le na. O le manu mua. Ua whaatu seina i le malosi o Papelonia. O le manulo na lua, ua whaatu seina i le malosi o Metai. O le lona tolu, ua whaatu seina i le malosi o Peresia. A o le parokalafa o lo maua ai le matua mo ta ua Samoa. O le manu pito siri lea, ona malos i manu uma na matau iai le perfecta. E le ngata e se fulu ona nifo, ona se utu lou lau whafonga Samoa. Ai ono ane ai sita mai nifo i titi ma whaitaua. Ai ma ati lona malos. E ui na i titi, ai onga, e matautia na whainga. Na ia olo palaina ai ta ngata o le Ekalesia. Ma ia whaasausiri ai le atu. Tonu o le ana lea, wa manatu ai Samoa. Ta ua le fwai upu a vea ma tātou matu. O le vaenga mua o le tātou lau. E whaupuina whape. O le malo ma le pule,
ma le mamalu o le malo i lalo ifo o le langi. Ia ona tala atu i Samoa, o le whinaunga o lo whinau ai le tele o malo te tele o le lalo langi. E fia upule, e fia maua mamani, fia maua malo. A o le whainga tā o ia mana onga. E whao ngā le malosi o tangata. E sa ili mai i le ola o tangata, le uina o le puki. E a le tangata e fia le pule, ma fia maua mamani. Ai polonga. Ma whaina ai le tele o le soifu. O le ala leo le tu singa le profeta o tani elu mo ona tangata. Aua le popole. Aua le atu atuale. Tau mati ngā. O follow soifua. O le ala mati ngā e whawhisa ngai mai. E ai le teimi e ngase ai malos. E ai teimi e mou ai malos. Ai o le teimi e tu lai ai lou atua o le whai malawe ai o lou to o manga. O lou mapusanga Samoa. E tali i o tinga. O le ata malosi le nā. O le ata wa aia le nā i le amatanga i le manu mua whaatu saina i le malosi o Babelonia. Ina ua maua pule, maua mamalu, maua malo e le tupu o Nebukadnesa. Na ia whaapea ane ai. Babelonia ai. E leo loo malosi e lea. E leo loo poto lea na ou faui na ai oi. Na ou mati na ai oi. O le tala ua lau iloa. Na li ua e lea tua. Na whaia e lea tua e pei o le man. Sautia i po uma, la ina i aso uma, timu ia i aso uma. Ua ngalo. Ua misi i a Nebukadnesa e ai le pule i lunga atu o lana pule. Ua ngalo i a Nebukadnesa e ai le na tui na atu le pule. Ua afua o na ofu i mamalu e ai le na ia ofo i na atu mamalu. Fitu tausanga o sa mali le mutia e peo le man. E ina ua to e poto ona la ngona, ma to e manatu i le atua o le ou mea umalawa. O ina na to e fo'i ai le mama. O ina na to e fa'a fo'i ai le atua, ma to e fa'a ofu, le tangata na tuu i ai le mama. O le fe au mua ne na, o le vaenga mua o le tala unga Samoa. E le ai amo. O le tangi a le pumate. O te malu sia o le la aungangana. Samoa e lou atunu upele. O le nama le laina. Lou ngase a malu. O le fesiri o taita ie. Taita ie o sia o atunu o e manatua le na tuina atu le pule. O e manatua i lau savalinga le na faa ofu o i mamaru. Ma ia tuina atu i o ao malo e te saafia. O manatua. O te ui lau fatu. Po o le nā lama e te ula e le lea i aso. O le au ngani a le tala le lei, ma le wha manatu a le tala le lei mo tā ua. O nā o le atua lava, o le ou pule umala. O ia na te ofo i na atu le pule, le mamalu mamalo uma.
o ia na te whaatonu ina lau sa walinga sa mo. Pulenga mamalu ali i mawhai pule i nuu mawhio anga. O e sa mali e tusa male mamalu na tu ina atu ele atua i atoa. O whai o whai vai tusa male pule na tu ina atu ele atua moe. E leo le pule. Tātou te tawhidi ai. A o le pule te alofa. Ma e tausi lau nuu i le alofa. Ma le wha mao. Le fina ngalo moni le nao le atua mo e samo. Le Ekalesia. E le whapito manui atas. O tā ua lama wa uma ona tu uina i aia ke riso le mamata. Le pule male malo pe iau na sao noa ke riso. Ua tu uina mai i a te au le pule umalava i le langi male nano langi ole nei. O e whainu umalama maso. Papa tiso i suafa ma malu o le atua le tama. Le alo male ngana pai. Ekalesia Kerisiano i Samoa o whai. O whatau nuu o whaiwa. O mo onga o loto. Mo onga o anganga. Whatino o whaiwa. O le pule wa uma o na matu. Whai lau pule. E awane ingalu. E iai le isi pule i lungatu. Na te whatonu fo lau o ta whaiwa. Vaenga lona lua. O lona malo. O le malo e whanwa. O lona malo fo. E usitae. Ma au auna i ai pule umala. A o i le teimi o le atua. A o i na tu lai mai le atua. E ifo mea umala. E tau ama mea umala mai pe iau na sau noa lou taitai Samoa. Le male lenga le male toa. Samoa. E tu ina ifo au ile ele maou mamalu maou pa ia. A ia ao ile atua. Samoa. Le winga tonu le nao, le vaenga muli o le talaunga Samoa. O le malo le atua, o le malo e whaau e o i le whaamavau. A o lona malo fo i lea. E usitae. Ma au auna i aitanga tau. Lo atu nu. O lo whaiwa. O lau foi. O tā ua o tangata au. O tā ua lava o tangata au. E leo le pule na matuai tā te whaamai paipa. E leo le mamalu na matu tā te safi i mamanu. O mo onga o loto. Tu e se mamalu na o le atu. Tatia yo tafa ai fai oe ma au. Fai oe ma mea fai ngā luanga. Tautua le atu. Tautua le malo lea o le malo e whaamavau na te momori oe i malo. Na te tuuina oe i manuia. Ma ia wha ofu oe i le matangofi. Te manatua i le aso. Le malawina o le tupu o Saulo. Na wha ofu i le mamalu e le atua na tuu i ai le pule, ave i ai ma le malo. Peitai e le usitai. E le fia wha alongo. Whailo na loto. Whailo na manao. Tali lo na manao. Whai mai e a le atua. Ua sae se ina le malo. Ua ave ese ina le mamalu o le atua mai a te oe. Ai tu i natu i se o te whiriwhiria.
o le unga lena, o le tangata e le ifo, e le au auna, e le usitai le malo o le atua. Ai ale tupu o apo, ua avea le mamalu, ua avea le pule, ua fai maala e fia pule ai ele o ai. Ua momo o ai lona loto e fia maua ele o ona tangata. Ele o lea, ele o le fina ngalo lea o lea tu. Mo onga o loto, male tua lalo le tala lelei. O se fe au tau mo moli, mo lo watu nuu Samoa. O le malo lea tu. O le malo e whamava. O lona malo fo'i e o lava i le whamavau lava. Le ala le nā o le whetaria inga ke riso ma petelu na whaita wina i le whenga inga fo'i. Amu ia petelu. Amu ia lea ola. E ui a i nā whaasetu setu i le amatanga. Ai whaafetai ia ke riso. Pai mai e sui a petelu o le alau te samali ai e te lenga fatia. E le o le aso petelu ai ai le taimi. E ai le aso. E te samali ai ma e muri mai ante. Ta pena e ke riso lana au auna mo le fea. Fau e ke riso le ola o petelu e fai mana mea fai ngalua. A le winga le nao le autu o le nei aso, i le tusi fai tau aso le Ekalesia Metotisi. Ia moni le loto e ofo ina mo le re. O mo onga le nao ke riso mo lana au auna o petelu. Petelu, hau lei vivini moa, te rei whaafiti mai ante. Petelu, sui seisi a lava. Petelu, fau seisi o awala. Tasi lea so o pito siri o na tāua i tala anga, o le ngā luenga wha apostolo. O le na tala noa i a Yesu, o le papa oi, o te atia e lau Ekalesia i lunga o le nei papa. Tuina i ai maki, pule ia i le teimi e te tala ai mea uma. O le tangata ua whaalongo mausta, fia au auna monu, fia ame le ola, fia ofo le ola. Fai ma mea fai ngā luenga a kerisa. Samoa e, si o watu nupe. O e au auna. O e au auna. Po fai o e maari i tai i ai nuu male atunu. O le fe au o le tala le lei mō tau. O le wha manatu fo i ma le tau la langa le tala le lei mō tau. O lo faiwa. O le whaiwa au au. Le ata atoa na fio mai ai ke riso i le langi. Tu ua ailo na mamalu. Whai titi te isi ane. E lei o mai ni kariota. E lei whawhi au ina maia. E uia ina tuli ma whale pālanga. E uia ina turi e sea mai maota matango fie. E lei furitua i ai kerisa. E lei musu ai kerisa. E ui o le ele ma le lau whanua, e le amana ia e le toa tene. Au i nana langa mai ai lau sao le tonga Samoa. O i nana ui mai ai kerisa, seita pena lau sao le tonga. A fua i se ao na ta mao outua.
A fua i se a na masoe o tua. Na fua i se a o na ave whaatangata o taua ina o tua. Fia Saoloto Samoa. Fia maua se Samoa e pule ia i ana tonu whai. Ua anei. Ua anei. Ua e toi aisi. Ua e toi momo i le mea sa tinga ina i ai na i outua. Mani o tātou matu. O le tangi a le pumate. O le tua lalo le tale le lei lo a inga Samoa. Sila sila i au tangata. Aua le tali lo lava manao. Aua le whamalia ina lo lava langona. Ai fai po le asa ta ngā luenga mō au tangata. A tangi mai lo wa tari i se whalawa e te ave i aise ma. O mō mo o ngai o lo. O le aule nā ke riso. Na ui mai le papovi tu lou lau whawhonga Samoa. E na o i lona awala na ia te pena i na ai le whaole tanga mo oe. Na lava toto. Na ui mai i le toto na masa. E lei whapiti ke riso i ona puapuanga. E lei solo muli ke riso i ona tinga. E na tau mawhai e amo lo ta sa tauro. No o ai lunga. O le maunga o kolokota. Na ia ame i ai au whale tonu malau a mio leanga. Na ia mamoli ai o ta whale tonu Samoa. Na ia tuu ai lunga le sa tauro fuli e ke riso le sa tauro matanga. Ai whai ma sa tauro e langa ai lou manu malo. Le sa tauro na whai ma whawhewe tangata. A ua whai ma sa tauro ta te sulu iai aso uma. Whai ma o ta lafitanga. Whai ma o ta mapusanga. Le ala ne na Samoa. No o le tunga ma. E le musu ke riso e tuu ia e le tunga ma. Ai na alu. Lalo ane o le lang. E fia o iai ke riso. Se i fuli le tunga mau loka lea. E fai ma tunga mau ava noa moa. Se i fai le tunga mau tuu fua. E fai ma o tunga mau Samoa. O le aso, ma le taimi, e tu lai ai le atua i lona taimi. E tu lolo meau. Le alama ua o i le oti ma le tuunga mau. Ua manu ma loa i ai keris. Samoa. O le a sautani. O le a sa tātou tali atu i le alofa ua te. Ma le mamalu ua e la e ia. Ma le pule ua e sapia. Ma le malo ua e tamau a inga. Le pese e tolu se lau whalima ane Ekalesia Metotisi. O a ule nei le ali. O a ule nei. Au te ofo ina atu au e whai ma au mea whai ngā rua. Mo onga ia Samoa mo tāua. A malie lau au nanga malau tau tua. E wha pale tau. E wha ofu ta ua e le tua e le mamalu siri sirias. E pe ona ia la e ai i lona nofo are. Awane ngalo Samoa. O le malo le atua. O le malo e wha au au e wha vaula. O lona malo fo. E usitai ma au auna i ai pule umala. Manuia lau whapafonga anga Samoa. Manuia tele rene yas. Soifua ma ia manuia. Le au tātou whai u le vi inga o le tua e tolu se lau whari.
tua le lalolangi, le manuia tele o le atua le tama. Le alofa muti vale o keriso, le ali ilo mantu faola. Ma le mafutanga mafana malo lava nganga pa ia. Nei o le whau maulanga. Amen. Amen.